Lamentazions. Cemût mai ise sentade di bessole la citât tant plene di int? E je deventade come vedue la grande fra i forescj. La principesse des provinciis e je deventade sotane. E vai, e vai dute la mari gnot, e lis sôs lagrimis i corin jù pe muse. Di ducj i soi amants no à un che le consoli. Di ducj i soi amîs le àn tradide, i son deventâts nemîs. Gjude al è partît in esili par colpe de fam e de grande sotanance. Al vîf framieç dai forescj, nol cjate mai paden. Ducj chei che lu perseguitavin lu àn gafât fra lis forcjis plui stretis. Lis contradis di Sion e son in corot, parcè che nissun nol ven plui a sôs fiestis. Dutis lis sôs puartis e son desertis, i soi predis e gemin sospirant, lis sôs fantatis e son avilidis, e jê e vîf tal maron. Chei che le tibiin e son i soi parons, i soi nemîs e son furtunâts, parcè che il Signôr le à fate vaê par colpe dai soi masse pecjâts. I soi fruts e son lâts in sotanance denant dal nemê. Al è sparît de fie di Sion dut il so sflandôr. I soi princips si son ridusûts come cerfs che no cjatin passon e marçavin cence vigorie denant di chei che ur corevin daûr. Gjerusalem e ricuarde i dîs de sô miserie e dal so torzeonâ. Dut il ben che e veve tai timps di une volte, cuant che il so popul al colave tes grifis dal nemê e no 'nd ere jutori par jê. I soi nemîs le àn vedude e àn ridût de sô ruvine. E à pecjât, e à pecjât Gjerusalem. Par chist e je deventade une porcarie. Ducj chei che le onoravin le spresein, parcè che a àn vedude la sô vergogne, e jê e sospire e gem voltantsi indaûr. La sô sporcjetât e je fin sul ôr dal so vistît, no si è nancje scomponude de so fen, e je colade tun mût che nissun crodeve, e no à nissun che le confuarti. Cjale, Signôr, la mê miserie, parcè che il nemê al alce il cjâf. E il nemê al à slungjade la sgrife sun ducj i soi tesaurs, e à vedût i forescj a meti pît tal so santuari, dopo che tu ur vevis ordenât: no metaran pît te tô semblee. Dut il so popul al gem, cerint un toc di pan e dant vie gjoiis pal pan par sostentâsi la vite. Cjale, Signôr, cjalimi ben, cemût che mi stoi jemplant di vergogne. Ducj vuatris, che o passais pe contrade, fermaitsi a viodi e a cjalâ se 'nd è un dolôr compagn dal gno, di chel che mi lambiche, di chel che mi sta tormentant il Signôr te dì dal fugôr de sô rabie. Di adalt al à trat jù un fôc, ma al à fat jentrâ fin tai vues. Al à tindude une rêt pai miei pîts, mi à fate colâ denant daûr, mi à fate restâ di bessole une che patès dut il dì. Al à tignût di voli i miei pecjâts, si son inturtiçâts inte sô man, cumò e pesin sul gno cuel. Al à fate smamê dute la mê fuarce. Adonai mi à metût tes lôr mans, no rivarai plui a jevâ sù. Al à butât di bande ducj i miei valorôs, Adonai, dentri di me. Al à clamade cuintri di me une semblee par sflanchinâ i miei zovins. Adonai al à turclât pe fantate, pe fie di Gjude. Par dut chist jo o vai, e il gno voli si disfâs tes lagrimis, parcè che al è lontan di me chel che mi console, che al torni a dâmi la vite. I miei fîs a son disperâts, parcè che il nemê al è stât plui fuart. Sion e slungje lis sôs mans, par jê nissun che le consoli. E il Signôr al à destinât par Jacop che i soi confinants e deventassin soi nemîs. Gjerusalem e je deventade fra di lôr tant che une robe soce. Il Signôr al è just, parcè che mi soi rivoltade cuintri des sôs peraulis. Scoltaimi, popui ducj, cjalait il gno dolôr, lis mês fantatis e i miei fantats a son partîts pal esili. O ai clamât i miei amants, mi àn imbroiade. I miei predis e i miei anzians a son spirâts te citât, biel che a cirivin une bocjade par sostentâsi la vite. Cjale, Signôr, ce disperazion che e je in me. Lis mês vissaris si sgrisulin, e il gno cûr al è dut sotsore drenti di me, parcè che mi soi rivoltade. Di fûr la spade mi cjol ducj i miei fîs, in cjase o ai la muart. Sint cemût che o gem, nol è nissun che mi console. Ducj i miei nemîs a àn sintût de mê disgracie e a àn gjoldût, parcè che tu mi âs fate rivâ tu. Fâs che rivi la dì che tu âs ordenade, e deventaran compagns di me. Che rivi dute la lôr tristerie denant di te, e fâs cun lôr come che tu âs fat cun me par ducj i miei pecjâts. Tancj a son i miei laments, e il gno cûr al va al mancul.